Menteri Pertahanan RI Prabowo Subianto memiliki agenda yang padat selama kunjungan kerjanya di Singapura pada 1 Juni 2024. Tidak hanya menghadiri upacara pembukaan Shangri-La Dialog 2024 dan menjadi pembicara dalam special address pada forum IISS Shangri-La Dialog 2024. Menhan Prabowo juga melakukan beberapa pertemuan, yaitu pertemuan dengan PM Singapura, pertemuan dengan Menhan Amerika Serikat Lloyd Austin, bertemu Menhan Belanda, bertemu dan melakukan diskusi dengan Menhan Swedia, hingga bertemu Presiden Ukraina membahas pentingnya menjaga perdamaian dan keamanan internasional. Indonesia supports all efforts and all measures that can fasten the progress towards that final two-state. Pertemuan ini bertujuan untuk memperkuat hubungan kerja sama pertahanan antara kedua negara. Menhan Prabowo menyampaikan rasa terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Lawrence Wong atas sambutan hangat dan keramahan yang diberikan selama acara Shangri-La Dialog 2024. Menhan Prabowo juga merasa terhormat dapat berbicara dalam forum yang bertujuan untuk mempromosikan dialog regional, guna menghadapi tantangan keamanan dan meningkatkan kepercayaan antar negara di wilayah Asia Pasifik ini. Selain itu, Menhan Prabowo mengucapkan selamat kepada Lawrence Wong atas pengangkatannya sebagai Perdana Menteri Singapura yang baru. Menhan Prabowo juga menyampaikan apresiasi atas kepemimpinan dan komunikasi yang baik yang telah dibangun PM Wong dengan pemerintah Indonesia. Thank you for your masukan. Dalam pertemuan bersama Menteri Pertahanan Amerika Serikat Lloyd J. Austin III, pertemuan ini dimaksudkan untuk memperkuat kemitraan jangka panjang antara kedua negara dan mendiskusikan masalah-masalah kepentingan bersama. Pada pertemuan ini, Menhan Prabowo menyampaikan apresiasinya terhadap dukungan AS dalam kerjasama untuk memodernisasi peralatan pertahanan Indonesia untuk memenuhi kekuatan TNI. Kedua negara juga menyadari pentingnya kerjasama bilateral dalam modernisasi pertahanan untuk mengembangkan kemampuan dalam menghadapi berbagai ancaman dengan efektif. Menhan Prabowo juga menyampaikan terima kasih atas diskusi yang produktif antara Indonesia dan AS dan berharap dapat terus berkolaborasi serta memperkuat ikatan antara Indonesia dan AS. In this opportunity of Shangri-La Dialogue, I would like also to pass on my best regards to President Biden, who kindly phoned me directly. I had a good brief conversation with him. You helped us in several ways, most significant in our effort to participate in the humanitarian airdrop in Gaza, which was very important for us as a symbol of our commitment to provide assistance to the Palestinians. And we really appreciate the help of you yourself, sir, and the Pentagon in interceding for us with our counterparts in the region. You know, I think our relationship is strong. You and I have worked hard over the last several years to continue to strengthen that relationship, and so I look forward to great support going forward here. So thanks for everything that you're doing, and I wish you the very best in your next assignment as president, which will be no easy task, but it will be great to know that we have a person that really fundamentally understands the requirements of defense as president, and not that all presidents don't understand that, but you go into that job with unique experiences with you, behind you. But again, thanks for having us here. It's a small token of... Oh, thank you. Well, I'm sure there's plenty of exciting stuff in there. Thank you, sir. Selanjutnya bertemu dengan Menhan Belanda Kajsa Ollongren. Dalam pertemuan tersebut, keduanya menyatakan komitmen untuk saling memperkuat dan meningkatkan kerjasama antara Indonesia dan Belanda, khususnya dalam upaya mewujudkan pertahanan yang lebih baik di masa mendatang.
Indonesia berkomitmen memperkuat kemitraan strategis yang komprehensif dan hubungan yang harmonis. Kemudian sejumlah topik lain yang dibahas dalam pertemuan bilateral ini antara lain menyangkut butir-butir nota kesepahaman yang ditandatangani antara Indonesia dan Belanda pada tahun 2014 yang menekankan program pendidikan dan pelatihan yang telah memberikan manfaat bagi personel dari Kemhanatau TNI selama bertahun-tahun. Selain itu dibahas juga mengenai kerjasama industri pertahanan yang produktif antara kedua negara dan teknologi pertahanan maritim. Selain masalah bilateral, Menhan Prabowo Subianto dan Menhan Ollongren juga membahas isu-isu global penting lainnya. Kemudian Menhan Prabowo melakukan diskusi dan pertemuan bilateral dengan Menhan Swedia Paul Henning Johnson. Pertemuan kedua negara berlangsung dengan suasana keakraban dan mencerminkan kemitraan yang kuat serta jangka panjang antara Indonesia dan Swedia, khususnya dalam bidang pertahanan. Pertemuan bilateral ini menunjukkan keseriusan berkelanjutan kedua negara untuk memperkuat hubungan pertahanan yang konstruktif dan saling menguntungkan. Poin-poin pembicaraan kerjasama pertahanan antara kedua negara ini meliputi perjanjian pertahanan yang sedang berlangsung, potensi kerjasama, dan kepentingan bersama dalam mempromosikan keamanan dan stabilitas regional. Kedua menteri menegaskan komitmennya untuk meningkatkan hubungan pertahanan bilateral dan mengeksplorasi peluang untuk peningkatan kerjasama di masa depan. Menhan Prabowo juga menyoroti posisi strategis Indonesia di wilayah Asia Tenggara dan menekankan pentingnya untuk memperkuat hubungan pertahanan dengan mitra sejajar seperti Swedia. Sementara itu Menhan Johnson pada kesempatan itu juga mengapresiasi peran Indonesia terkait upaya untuk menjaga stabilitas keamanan regional dan menyatakan kesediaan Swedia untuk lebih terlibat dalam inisiatif kerja sama pertahanan dengan Indonesia. Pada akhir pembicaraan Menhan Prabowo menyampaikan bahwa Indonesia menantikan kolaborasi lebih lanjut dengan Swedia dalam memajukan tujuan bersama untuk mewujudkan perdamaian, keamanan, dan kemakmuran di wilayah. Menhan Prabowo bertemu dengan Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky. Pertemuan kedua negara bertujuan untuk meningkatkan kerjasama pertahanan dan mengatasi isu global yang mendesak. Di tengah tantangan keamanan global dan regional, kedua belah pihak menegaskan pentingnya menjaga perdamaian dan keamanan internasional di tengah terjadinya sejumlah konflik dan ancaman terorisme. Kedua negara juga sepakat perlunya melakukan dialog damai dan solusi melalui upaya diplomatik. Isu-isu kemanusiaan, khususnya situasi di Gaza juga menjadi agenda pembahasan, di mana Indonesia dan Ukraina sama-sama menekankan urgensi memberikan bantuan kemanusiaan dan memastikan akses ke populasi yang terdampak di zona konflik. Kedua negara juga membuka peluang untuk berkolaborasi pada sektor industri pertahanan melalui transfer teknologi. Hal ini menunjukkan keterbukaan antara Indonesia dan Ukraina dalam memperluas kerjasama. Di akhir pertemuan, Menteri Prabowo menyatakan akan memperkuat komitmen Indonesia untuk membangun hubungan pertahanan yang kuat dan saling menguntungkan dengan Ukraina. I think the first question from Mr. Richard Walker. What is our views concerning the U.S.-China rivalry, or let's say competition? I think our views has been very well known by tradition, by history, by the political will of the Indonesian people. We must maintain a policy of non-alignment, of maintaining the best relations with all nations of the world. If we divide, let us say, the relationships within concentric spheres, the Indonesian policy, and one which I will promote, is the maintenance, the fostering, the enhancement of a good neighbor policy with all our neighbors. I've been convinced, personally as an amateur historian,
that real security comes through very good relations between our immediate neighbors. This is part of our Asian culture. We must be close, friendly with our immediate neighbors. That's our culture in day-to-day life. Because if our neighbor's house gets burned, who will help us? Will it be our cousin who lives in another city? Will it be our sibling who lives in another village? No, it will be the neighbor next to us. So this approach, along with my amateur study of history, convinces me that the Indonesian tradition of non-alignment, respect for all neighbors, respect for all countries, respect for all religion, all races, all cultures, all the great powers is the correct way, and this we will maintain. So, regarding the issues between China and United States, we will always promote all efforts to achieve coexistence, to achieve collaboration, to achieve compromise. We must convince all leaders of all these great powers that they must put the common good, the common security, the common wealth of the whole world as top priority. That, I think, is our position, that we believe by engagement, by respect, by communication, by negotiation, we can solve many of these problems. We have had before military conflict with our neighbors. In my lifetime, we had conflicts with Malaysia, with Singapore. But now we are the best of friends. We resolved our differences without interference from any external power. We resolved our differences. We put an end to fighting with Malaysia. We put an end to fighting with Singapore. Now we are like brothers. Now we are talking of making perhaps a land bridge between Singapore and Batam, a land bridge between Malaysia and Indonesia. This is our tradition. Cambodia resolved long conflicts. East Timor, for many years, I was involved in the East Timor conflict. Now, can anybody imagine that I will sit on the same table with President Ramos Horta? Can you imagine, maybe there's a photograph or a video last night, we were hugging each other, we were walking hand in hand, and he has invited me to East Timor. I'm thinking about it. Thank you very much indeed.